anthu avutika ndi njala 5 years lera kwanyengera ndi ndalama kuti avotere satana. Chimwendo banda akuti anthu avotere chakwera kuti apitirize chitukuko. Ndiye timafunsa kodi Jairus anayamba atapanga chitukuko? Ngati akutsutsa ationetse zimene wapanga osati umangobwebweta zopanda ntchito. Akuluakulu Amalawi tikati tizivota January nthawi ya njala yofuna fertilizer bweza anthu ambiri akuvota mwanzeru. Koma aboma amasankha nthawi yokhuta podziwa kuti ena amayiwa mwachangu. Ndikutana pano akupeka ndi 50,000 ngati kuti azilandira pa mwezi uliwonse. Ndalama za misonkho President akuthira kaunjika pajatu nawo adusiwa ndi akuyesa kuzitolera kugula zovala za chinyamata. Tipereke chenjezo kwa makolo amene mwatengeka ndi 500,000. Musamale kwambiri, uyu ndi Belezebulu amataya chipangano. Alliance ndi Chilima inatha kuchikangawa. Analonjeza Malawi ferezo chipa lero ngakhale manifesto sakukamba za 4,000 ndi kanthu. Ndiye pa nkhani ya 500,000 chakwera zatuma nyamata zibwanji ndi kupha makanda amenewo. Zidzakhala ngati momuja anachitira ndi Chilima. Akulu akalamati ali dere nkulinga utenda naye. MCP tayenda nayo tikuidziwa. Atatenga loni kwa Sadikimia anamupha ndikunamizira COVID. Profesa Bingwa Mtalika amayankhwa mawu mulole ntchito za manjanga zilichitombo. Leronso timafuna timuuze Chimwendo banda chitukuko sayimbira maseche. Anthu mdziko amaona okha mmene umoyo kuyendera osapita pa nsonkhano ndikukatuza kuti chuma chikuyenda bwino. Manyumba amu tikugula ndi njala. Tione kuti manyumba amu zikuyenda bwanji. Zikayenda bwino economy is good. Ngati sizikuyenda bwino usataye nthawi iwe Chimwendo banda kupita pa nsonkhano ndikumatuza kuti chuma chikuyenda bwino. Kodi ndalama zikupezeka akapita kusika akukwanisa kula katundu? Zimenezo ndi zimene zikufunika osati kunyamula anthu malole ndikumakakamiza kuti azikuwa boma ndilomwe. Amalawi akudziwa mmene dziko layendera zaka 5. They don't need clarification from anyone. Taona kuchikwawa President akumema anthu asamvere zimene nakulankhula kuti walephera kuyendesa dziko. Akuti wamanga matechnical college, ma university komanso zipatala. Ndiye timafunsa ationetse kumene wamanga zipatala zimenezi. Anatiuza kuti ayi Palombe District Hospital ndinamanga ndekha. Chitukuko cha profesa Kasa Center kuliloko anamanga ni Profesa Mtalika. Matechnical college a profesa akuchita kilemu kuti ndi ake akwesa asiti kudziwa. Komanso chodabwisa kwambiri maulendo onse akuyenda woyenda ku Lilongwe, Zimba, Chikwawa, Mangochi sakufotokoza mmene adzachitire pothana ndi kuya kwa katundu. Akulota 3 million jobs 2020 materonso 1 million job this and that. Adamba kulamulira anthu 600,000 anachosedwa ntchito kupita ku Blantyre anasamsa makampani. Zana lomwena anali ku Mangochi walephera kufotokoza kumene kunapita 24 billion ya sewa makanjira. Gawo amene anapita ku Saudi Arabia kutenga mafumu a ndodo ku Mangochi. Atafika kumeneko aluya anapasa ndalama 24 billion akamangire sewu. Zana lomweri anali ku Mangochi sana fotokoze kuti 24 billion inaenda bwaji. Malo mwake akuuza ayawa kumeneko mukandivotere. Iwe anthu amaja chiteze zaka 5 mapassport kuvuta akavotere mantha. Anali ndi ulendo ku Zimba ananyamula anthu malole kuchokera kuno ndikupita ku Zimba akuti campaign manifesto this and that. Atafika kumpoto amachita kilemu za chitukuko cha madzi akuti wayika madzi aukhondo mabanja 100,000 akusangalala. Akwesa siti kudziwa kuti chitukuko chimenechi ndi cha profesa. Ngakhale atupere muluzi anatiuza 2020 za munthu amene akwesa madzi amenewo.